Vamos a dar inicio a los actos culturales que engalanan esta fiesta patria. Después de haber realizado el desfile conmemorativo por las principales calles, démonos un fuerte aplauso, orgullosos de pertenecer a esta nación. En Santa Fe de Bogotá, el 20 de julio de 1810, que significaron el inicio del proceso independentista de la República de Colombia. En 1810 se dio el grito de independencia por parte de los patriotas, aprovechando que los españoles estaban siendo invadidos por Napoleón Bonaparte, quien pretendía gobernar España. Son de nuestro suelo y se marchan para no volver. Con su viaje generan pobreza y acaban con nuestro poder. Los imperios destruyen la patria y acaban con la soberanía. Adelante contra el extranjero, opresor del derecho y la vida. Viva el pueblo que quiere y exige dignidad. ¡Fuera! ¡Abajo! ¡Silencio, granadinos! Queremos que el virrey escuche las peticiones de los criollos y el pueblo en general. No podemos dejar pasar esta oportunidad. Dejáis pasar estos momentos de efervescencia y calor. A mí no me creo que yo pueda salir sola. ¡Así! Pasa la barrieta. Nació el 26 de enero de 1796, se le conoce como la Pola. Cuando tenía apenas 22 años, dio su vida por la independencia del territorio colombiano. Fue condenada a muerte por un consejo de guerra el 14 de noviembre de 1817. A la 1 de la tarde, ante sus verdugos y soldados, dijo estas palabras antes de ser fusilada. Viles soldados, volved las armas a los enemigos de vuestra patria, pueblo indolente. Cuán distinta sería vuestra suerte si conocieses el precio de la libertad, pero no es tarde. Ved que aunque mujer y joven me sobra valor para sufrir la muerte y mil muertes más. No olvidéis ese ejemplo, miserable pueblo. Yo os compadezco que algún día tendréis más dignidad. Muero por defender a mi patria. ¿Cuántas polas no faltan en Colombia? Y de hoy en día sus palabras todavía tienen vigencia. Te voy a contar del día glorioso de la independencia. Los colombianos sí que no tenemos competencia, pero no vengo a hablar de eso ni de la violencia. Thank you.